Karbi Autonomous Council Forest Asai Kamalong Aron Repen Vorenga Hoy Kepe Katuma Pan Kewang Japura Hod Bainong Pipon Bek Nangpo Katsa Zorlep Teron Arong Arara Pan Kidunalang Kipiteka Jok Rong Arara Tumpen Contractor Kolom Singtaro Pan Kataro KMCA, KSA Somni Chinglum Si Assam Chief Minister Pan Panong Si DCR Deng Pienpura Loka Patroda Karbi Prime Tama Birta Long Ben Kado Kavya Pantame Kardam Napas Regulum Tang Tapini Karbi Prime Tama Birta Arjita Karbi Autonomous Council Forest Asai Kamalong Vorenga Hoy Kepe Katuma Pan Kewang Japura Hod Abainong Pipon Bek Nangpong Lapen non Kewang Ji Mars April Chiklalom Jongsi Bangso Vorenga Hoy Pipon Tek Tedet Pute Nilitum Rat Along Tesong Dunangko Poputa Perangkia Mayalong Katsa Mepu Samson Ingtipen Pachini Keduk kila karara tuma pan inut bang hini ke tekere ciklong dampen Karbi Autonomous Council Forest Asai Kamalong Vorenga Hoy nang palong pipo tangka nang pidunon pupen keduk kila karara tum akhir maret pacedoy Laswa teng pen pinang anatum ke lak katangka tame pidunlo bonta pini arni anta la tuma pan Vorenga Hoy pitek tedetlo Laswa lamalong lapuan alam kidolong loke Forest Sai Kamsai ki inut bang hini pen kacirap do kokajok lasi ahok he chom phui chobayatum ke do kokpen ke klang aratlo lasi laposona bang pu apa nile tu mua po lote amen sitame paklang chipusi alang litum pen thanpo Forest Asai Kamalong Vorenga Hoy pen putot kali arlong sang ti pen chenglok ingna malong aron re kang hukang hi laposon topik lasi laswa putha Karbi Autonomous Council atum kilang don pen ar dikachipidun kenang sot pusi perangkia mayalong ningjepo Sila bangso putha kaphan ni tuma batai lo council long talelo lasi nona bangke nili tuma bang aphan je jitu nili tuma long alunang kele abang phubang phetum an ke bang pharoi sira bang tokya bra ke thong la bangso bang phubang phetum phana bang non la lang le tum ka do ka ve lang le tum ninge che pathe long nangi pulo la bangso long ni tum arjap thip phichiroi re si chi song pilo Lasi kewangji non March mate April achiklo long bangke alang letum bangke ahok peda bangke non bangke council atum la pen department atum chelang si illegal appointment ki pitang abang phubang phitum phan an non bangke anong nam pinai piponang po pubang si nilitum ke pukang tum athe non bangke alang letum pinang an labang so amen pen non ka chuklem thapa tum ta dulang nilitum ma apor le lo te nilitum abang phubang phemen setame hoji pulo lasi prabjin pen nilitum hoji bon setame nona bangke department atum je kachiklem bo masai la kadu ka ve non bang pharohini bang pharo ke thomne aphan non tongsikot ki pija lamdu lasi nilitum ki pobang ke council along ke cari Akit ke ding atum ladak EM lapen CM atum arpu NP mekasi Karbi along bangke je forest department chot kali 30 department along ta lapuson si illegal appointment abangke non anta ingtonte lasinili tungi po kachisong du na bangke la hello je arona tengpen claim pe mekasi Karbi long ariso yang tumbanta ingthur nai setame non ke council la tumpen amat lapen ladak nili tum ke theklong bangke non ka chisong bo madim a department forest department along bangke sakuri chot la pukali non ke theklong illegal amat si hala a department along mat si thengprang pendang lok arlong sangti pendang lok koila non arlong ke lok amen pen setame alang le tumbang ke akagos aputro avipin latum arni chi mit pin agari jo phirlo alang tum mek jang je no jang je u klung aduk jang plung Karbi long along pen kasi illegal ke claim kasi nili tum ke pu ke jong dun kan plung bangke Karbi long anpar yong si alang le tum akeme amatha damde pulutang te Karbi long bangke thanga sonta abede ji sampre dangji
la sila bang so forest department na long nilitum ki jong tip adim bang ke illegal appointment na thak so dak adim bang ke lang ke cari na ye bang ke Karbi Anglong along ke Karbi Anglong jong se cerai komji liputang te dead long ri methang hawar hampat cerai komji pute forest department ta isilo ke thedung a department lo Karbi Anglong Karbi akhei phan ke a hok peda ke ong bang ke non la song ke claim tang atu arlo ke doa song ke claim pen ke chu claim athai ga bitum si lut pak lo la pulutang de council la tumbang matha pe mikasi mathasi hala la tuma phana bang ke defense anat army police anat si la tum phan ke pachu claim dun long nang polo reservation si claim pi thek nai polo to la an un edelo sita me forest department na long ke la tuma phan jok ponang po la tum phan si pe claim nang po athe la tum a du ya hoi chini Karbi Anglong along konat si a border ma Nagaland border po non Meghalaya border po non Sipsargor pen itum Karbi Anglong a border po non Nogao pen Karbi Anglong a border po non Lamding pen Karbi Anglong a border po non Hojai pen Karbi Anglong a border po non je song ki claim tangatum latum chini athe latum ta det long ri rai komji pusi hu di si alang letum habit haram alang letum chitim in phat chi pachek lo alang litum ta je Karbi Anglong ta chingthur nangi Karbi Anglong ta me hemprek long nangi pu akemang pe na jo tame latum a phan jong sia la dak pi person te Karbi Anglong pinang an ake jok wan duji pusini tum theklong kicok che bang fudu leputang tenang le tum aron pe ni tum phanang palinon pu nili tum sita me katsa song pen jitu la so illegal appointment apu thak ni tum tok jir pen si pelelo department na tum council phan peli tanglo council secretary phan lu tok pemika si pelelo je cm arideng an la sila bang so forest department bang ke cm arideng sidu alang lisi ki PG ki PP alang lisi rada phanta ke chak chaga bang phulo alang li prabjing pen alang li lam the Karbi Anglong angkang pi phan je la non ki du ki sung dat abang phu bang phi tom phan anabang alam chak alam klar lang li pi serak sa ke me pu bang sinili tu mahin pen kaning je kang tung rong su rong bot arluan ta ki juna lang mesen pen pajun long nang chipu sarkar pen ki pipon jal jiwan mission scheme pen jor lepteron arong along ta ki juna lang angkro contractor kolom sing taro pen rong pho so se arong arara phan ki juna lang mesen pen kapajun long ajok hada ke do rong pho so se arara tom pen contractor kolom sing taro phan kachro pajirpo jor lepteron arong along ningkan plikep so se ki juna lang kadure ki junalang ke sobdam japan kilometer hini ke thom andam nangji ahut pen ke zirlo phirlo anlang sobdam dete langlong donde bonta lana ke sung pen nang ke pajok theka pot contractor kolom sing tarwa phan ke arnam si nang ke sun to kateng lo posi rong pho asar pe maratom pen kachoro pajer po arong big anlo Obi polo ning arong ra ke lang ke lang apa lang along polo lang ke lang apa sini ka rong are lang jok lo hidian lang ka ching ne non ya na tu ma hema dung dung long lang long lo di mar mo ka ching long lo nan ke pudak lo te la an lo ni tum ke che ho he taro sar phan chi thak lo ni tum he o sar nang li ki ar nam si dak na jole barong nang pasum tu ka te lo pula an si ka chu pudun lo taro sar phan lo sar lang ka chi thi la school ring nang pilo en ke la so ring nang lo ka do ka ve ching rum tur po ajo baro baji ek baji thor po lang chi thi po ek long le tum ke ning ri po the ang ti na lo ma lang ki ri dam ji pu no na bang en ke la so lang nang li mani li tum chi thi yo lot lo ring a lang la so ri school ring tang ke sar tum dipo dake nang so kan long le lu ta sar nang pulo li tum han he sa amat sorgari yang burasi so sar long chuning ri dun lo jan lo non bang en te la bang so lang long pe nang le tum ko son no ning arong ma dot pluk lu ma big lo kita jok lo lo ni li tum ke kacitan par kali pinang so bahini osomar patigang champo bahini osomar angke lang ri dam po bahini lang citidun po no dot pluk lang long lu ma no no dor plu lang long lo patum sa alang ko son ing londe
มีปิกอะไรกะปีริจกตะกักปีกมีปิก sikit lang janingkan sin kala sono lang abi ek baji du baji la son pur pola silang cici tanon ba kala jawan miston penang lo wan long lo ningarong lo non ki enta ni sapulo lang ta pen kijun ta ni sapulo kadu ka bi cing cing du sumara phan pada cipak lo lan lo so JJM pen lang nang pipe ko ke ko nana lo lang chu sok nam ko an hilu lang puro nama kitulu ibadia rong samidam po manana li bagana na arindu samidam ni ha yang ko an ni ki minon ba ni karong no la si sentek meni cinna mo pati misara na pulo itu kan la ni kan ko nginon ba ngi leng ba minta ti no de rong ko an pe ni dal la leng lok si kiduk ma tiap rem leng ba ki an istamila leng ba si duk re han ti ni bang ki hai ba do sa la leng bang ki no na bang ki la si churu li tum la saram han la pu ni saru saru ta he churu la si an nan si sun chuk sa la wat tin ben li to ji kan de choro lo an ni lo la si Contractor kolom sing taro pen kiduna lang mesten pen nang ki pajun thek hem thikupalong anta lang nang ki pithek la pen la ana ki sung pen nang ki pajok theka pot contractor kolom sing taro phang SGB pen kachuru pajer po Hong bong pen adon don sari kurira troxy 87 ahem ke non adon ta lang long ik pet lo la pen nili sorgar gang bra ahin penta ke claim taro sangho alang li thikadar iglo alang li chekloyon ni ang bong pen la sai scheme nang patang pi nili thikadar taro sangho phanta nili ninga klong pen churu iglo la pen nili habari si adon ta lang ki meki jun long pot nili ninga rong ik piklo ang te aprang la son lang ya ne ko nana si juni ko aprang abang ke nilitum ke lapu lang tuk utau karbia lampu lang hut si kijun lo barikha pi apor abang ke ing hana lang ason si lang chihu si tame nilitum ke jun nang kok kasi non pining la 2023 pen anabang ke nilitum kang sir alang kang thir alang jun long lo ning arong ulo sarkar phan ko pilo nana tu maning rong pen ning jei lasi lason jor jiwon mission nilitum la jorle bhabara phan scheme nangi pidet ke la non chari bom sarkar phanta nili hin pen churo iglo suri akardom pajir iglo chok nang limen nilimen ke long sing teron nang li ta long idun lo di long iglo Jal Jeevan Mission Scheme pen jorlep teron arong along kiduna langang kro contractor kolom sing taro pen ke claim patang pon pam misi don nar kep la troxy adona phan kiduna lang pajun long pamelo la swajok rongara ratum aning arong olo la pen sai ka patang pamelong penajok rongara ratum aning karong along nelimit hangta ning arong dunlo Karbi anglong jongsi paching thudu nangji pulote contractor methang pen jongsi chithur plut pen sai claim ponglo pulote kichun un e alamabi la pen ching thur un pusi contractor kolom sing taro pen nang pachini do ang phani tum dulu piksa apona patang pina prang tu alang tum nang chun ngria teng pen apen alang tum mang hamana teng pen ani di patang pilong lok palining arong pik lathe alang tum ningkan kwan ne sta melang tum diri chini lo la sulam nang thang puthak alang tum lang bung lang sem gi junang dolo parane pukhri lang gi junang dolo kuno ni ge lang chithi la sono dunang lo kuno ni bangke school somar lang pena jok school rong le son dolo setami ngono bangke alang tum nang chun ngria teng pen alang itu maning la penili ning mang man ting pen alang itu maning mang mang khamana ting bensi pini bang choklim pen selang thon lang pilong lo la kening rong pik lo lasi noneli piningan pen ke hini skim no kang putak si bang ke la ke dhong sri bajar lo ke dam tang aning kan la ke CM sa program rong hang MLA bida singing leng ala pen ke la non lang in charge IM lo prodirong ti ba belek ke thei ding IM ai misi tum sabena tong bon tan hanak taming kulong hanak la song thaksi don sri
aratum same aning rong lo lapen ili fan same nang churu lo song taxi lasi pini ge arang itum lang long tu thak lapen alang tu ning rong long si ili ta ning rong lo lapen non ke bang jilangan same karbing lo ato kanu long same mithang jaga dong si ke pacing thuri phaning hang putang te contractor ani yong si thulput pen claim putang te kichun chia thaibi lapen kimimi thaibi amasiabi mesen labi lapen chun labi lapen aku jilang mesen ji 7 house lo 87 house ke lake doctor balang logi lablo data laga mo pen ni lile kaning yo helam lile ke rong so men si ordi ni tang lablo athi kelong tuman si kadu ta dama si tong lablo kadu 87 house lo 87 house amne tan ke dak mane bangke idon hempen mane nut bangke nasi ton be nang employee don bang nasi ton onlo idu nasi ton onlo mane tu mangke bahini nang tong dela sam dolo kadu be dak pini loksi bang tharo sira phuke bagri jetong Jal Jeevan Mission Scheme pen ke claim pon alangang kro rongara ratom ke langpa media phan Public Health Engineering Department Karbi Anglong Autonomous Council District Water and Sanitation Mission Karbi Anglong atom pen Jal Jeevan Scheme pen ki kim ke rangtang alangang kro rongara ratom pen ke langpa media phan SO Biren Dalogopo Sangpi Kare Phangchopi Sangpi Purnima rong hangpi atom pen rongara ratom phan klardak pen than pachini ponsi Village Water and Sanitation Committee Seng Ponsi Nationwide Gram Sabha Amai Pedopon Karbi Students Association Lapen KNC Astong Atum Singrumsi Assam Chief Minister Phan Panongsi Karbi Anglong DCR Deng Pinpura Loke Pazrodama Puthak Pherangkia Maikipa Pherangkia Maikipa Hut Kapachinia Tenke Assam Along Riarlo Along Arta Kizum Pen Piso KN Pinan ke dua tuma phan ke nep kang nang ke mepi kalam lo Seta komatnya himtuna long ke pinsoi nut vet pen kiri karlang na phan nep check pulotang te achor lapen astomara phan komat lo ke langji lapen lahaya tuma phan ke adu kang hoya sai chot lo lasila son ke ne barat ke chok cha sai lo athe asomar apisu aphan matha chet nangji Lason ke nebret pulotang te Indian Prime Minister Narendra Modi ta inutlo arta ave pinpen arlo so KNK lasi hala phanta nep ingnang nangji aron dokok pulote pusi pinpura lo along jongdon pusi pherangkya maya long than pachini pon KNCA lapen KSA la hinia song chelang pen pini nilitum through Deputy Commissioner pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Assam Governor Akimi non Akimi Governor Gulab Chand Kataria latum bahini aphan ilitum Karbi Locharli song lapen KNCA pen memorandum alo pini ilitum through DC pen pini ilitum lolo through me laso media pen through laso memorandum pen ilitum Governor of Assam Sri Gulab Chand Kataria lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pan kadiman pon ke lapuen lo number 1 pan ke nilitum kathek long lapen kachini long ateng pen ajo ta apor pipin pen pena antu pan ke arrest dam deliti lasi through memorandum pen nilitum la songni kadiman tu ke lason ajo banghem dam pen ka arrest bang ke nilitum chedon dunde lapen village aheadman mate gaunbura pan pachin nepin pen lason bengaret ke mate arrest kuriaret ke ilitum kroidunde pula bangke ilitum through a memorandum pen chepaklang polo lapen number 1 lo lapen number 2 bangke government of Assam lapen administration district administration atum immediately awareness program bangke conduct nangji pusenilitum through memorandum pen Assam government lapen Assam governor konta tuning ripon lo particularly on child marriage aputhak awareness program bang b sirak nangji pusi nilitum tuning ripon lo number 3 bangke immediately the government of Assam should consider to provide rehabilitation provision or arrangement to the teenage wife and also to their children at the earliest kadok aweta Assam along ri lapen Karbi Anglong arat anda chinilo je penang an Assam police tum keres de penang an a wife mate apisol hai tum ke harassment ba suffering do olo amit ang kya jahab tum ke osomar ta bikrailan
So laha so mar lapen a families atuma pan Assam government tum rehabilitation mate alang tum pan kicho ki jun pencheng lok kaprek a facilities tami alang tum pan ki PG pan sin nilitum PC rak nangji pusen nilitum through memorandum pan pini nilitum pachini ponlo Assam government lapent Assam governor apan lapen number 4 bang ke immediate establishment of customary court under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council as per the provision inserted in the 6th schedule of the Indian Constitution. Pini governor van pachini kangtung ke lapu henlo de Karbi Anglong ke 6th schedule under pinagapot Karbi Anglong immediately customary court kim nangji pusi pini nilitum through memorandum on pachini ponlo pini Karbi Anglong customary court kawite da joini penangan ilitum khai soang bong mate schedule tribe angbong kangsai apan adima vidyadlo ilitum kangsai je apan ilitum district administration mate law and order along damnang kol yo sumar bhan ki en atuman pokso eke pa bon labang tala dakta hala victimized huek nangji la pen tuba report en pami nangji latum bhan police phanta FIR pitang nangi la pen ke latuma bhan doctor examine doek nangji widow doctor examine la pen ke thang FIR pipin pen la bangson pokso ek lason pa bon longli lason ta do la pen ke la so puthak la da lang pami nangji la pen thu ako isibang ke mohajong ni tuma demand dolo je la non ke neptang atum kinepon tuma bhan stame hala somar tum bhan apisu tum bhan la tuma kering our side la tame prabjin pen government pen biponi la si konane orunodoi tangka pen sirengji la son kali la to akisung tipik athema somara tum bhan ke pachu ga baju na me thang kereng nangji doctor fees school fees angton ban to kereng ni akisung tipik la tum bhan ta kerap ki da prang nangji tangtenan malam sopora phan birta mo ington iksinang আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihenamo pit puthot birta long bang thuiklong Thang ni phai kre ke thom arni class 9 mathematics exam ke tok nan chi arni lo bonta social media long questions paper ke klanga jok ke hot tang a exam mate satlang arni lar phit lopusi inspector of school Karbi Anglong pen pachathang pon social media long class 9 mathematics equation ke klanga jok thang ni phai kre ke thom arni ke doji mathematics exam pavidat lo Laso mathematics exam ki doji arnia PC Prabjin pen pachini thuji pusi inspector of school Karbi Anglong pen pachathang pon mathematics exam an chotkali questions paper social media long ke klanga jok social science advanced mathematics la pen general science asat lang ta ke hot arni sat lang padodelo APC lahaya sat lang arni pachathang thu popusi inspector of school Karbi Anglong pen pini pachatak pon thu Karbi Anglong Autonomous Council pen ke damtang matizong ni phain korapli surihinira inkoira isianikan Borzan MAC constituency ke parlo dodu colonia long arondre pen ke duatuma phan ahemare tharle ponlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen dudu colonia long arondre pen ke duatuma phan ahemare tharle ponde tapi puthot non arondre pen ongdung ahemare kachikim chipathir thutanglo Tangte arondre pen ahemaret kache kem thua tuma phan Karbi Anglong Autonomous Council pen lang thuding poma arondre pen ahemaret kache kem tuma phan Prabjin pen khangdun tuthe pulote muakedera bangke kiplung thuji puke somprung ji pusi ongdung ara tom pen chathan pon 20 Karbi Prime Dama Bierta Bangla Pansi Kangtonik lo